Vaihom thusei ding jong tah a kigong man ahi. Jeh a tah le, eiho na kikhom le na kingaito lou kahi. Hita hi hoi hoi na kikhom le na katoh lou lai le. Joseph te jong akhopi uva Jerusalem che lhon a. Eima khoa Pakai pen lou ding chu ta a pan phunna kachang in. Lungsung gosan koi hen, lungsung gosan koi hen, lungsung, lungsung gosan koi hen. Lenkhom kipat a pat chai chan, koi pen chu regular a mi lung lam tong kivet nalai ding ahi. Chuchu, committee ho kakit. Hitin asei ahi. Atil a chu thu um ahi. Thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Hichu atil a Pathen toh um ahi. Ama vanga chu jouse um ahi. Um jouse hi ama louva um khatcha jong aumpoi. Ama a chun hinna aumin, chule hinna chu mihem vah ahi. Kipana aphut khom ding ahi. Nidang phat a hin kum lungkei a Christian ahinauva, Pathen ngailut hi, iphun, ima thei dang dan a cha office a nahon jong, office a itoh nauva, Pathen phatna iphun u. Natoh hon jong, na itoh nauva, sum hol hon jong, hiche sum holna ho jouse a chu, ibolnauva, Pathen ngailutna, Pathen cha kahi tina, iphun jing u. Itobang a Pathen nung ijui ham ti hi, i office u henlang, ilou mun u henlang, itohna mun a hin, iphong jing u ahi. Ahinla Christmas nikho a hi ihung khom uva, Pathen hi, okhat a iphong khom ding u ahi, alan ahi. Hijeh a chu Christmas hi, eia dinga, achom dia, thanop um khat ahi, ti pa chu kasei nom ahi. Christmas hi, tuni lha phat a isei doh nom chu ipi ham itile, Christmas hi ajeh phatah a het thei ma thil ni isei cheh nom ahi. Khatna chu tahsan kihilna a kona Christmas apoimona pa isei. Doctrinal, doctrine toh kilhon a Christmas hi isei nom in, anina chule historical. Jesu Christa hung pen hi thusim maimai hilouvin, atahtah thilsoh ahi. Thilsoh thusim ahi, ti pa hi kasei ahi. Christmas, akhatna Christmas hi tahsan kihilna ahi. John Gospel iga simdoh nauva chu ivet a ahile, John chun asei chu ipi ham itile, Jesu Christa chu Pathen lim le mel, ama chu asemsa miho angailutna jal a, hiche ama chu tahsan thei a hung peng ahi, ati chu. Hichea chu imu thei u chu ipi ham itile, John Gospel a imu thei u chu ipi ham itile, Pathen eihon ihoupau hi mihem in amu phah jong hilou, ate thei ho jong hilou, mu thei lou, mu phah lou Pathen chu mihemte mu thei ding le mu phah dingin ahung peng ahi. Hetjo hoi hilou, athina ho, kikoppi thei, nei thei hoi jong hilou. Old Testament a chu nale, Pathen, Mose koma Pathen in aloupina ahin vetsah a chu ama hin dah lou dah thei. Athupi la chu. Ahinla hiche chu le Pathen in akimaitou a kimusah ngai lou. Akhuti tale, hitobanga Pathen loupi, Pathen theng tuni nikhoa, nang le kei a dinga loi le gol a kihot thei ding. Ihahsatna jong ihetpi thei ding, ilungdonna jong iseipi thei, iseina thei. Ikap teng jongle, lhamonna ikimuna thei Pathen a, mihem a ahung pa, eiho toh kinaicha ahung pa chu, hiche thu hi. ichanbo, ichanpau thu hi Christmas thu hi pai ma se. Doctrine lama ka se na. Sakho dang a chu ka ngai le, hou chom chom ho hi ve leu chun Buddhist le Hindu ho hi asei u chu ti ma le, mihem hi avel vel a mel tu ja chu chu ma avel vel a pi ke. Pu ke lou. Eiho, i thusim uva le ma, i khang thusim uva le ma, ana soh tah tah hi, i tahsan u. Hiche tahsan hi, ana soh tah tah ahi pa chu, hiche kihilna, kipuijamna chu ahangsah u. Adih ahi, ajou ahi poi, jui thei ahi, ahi. Hijeh chun tuni nikho hin Christmas iman lou tah tah. Tuni nikho a hi athah beh a, ama pen nikho, ama hung lona ajeh, i thangvah u, i kipah u, kihou a, ipi asei ham, adam sunga ipi, kei sei pen, ipi nang nasei pen. Ipi eiho dinga asei ham, hichu ipi ti jui ding ham ti, kihilna le kigelna phat ahi, Christmas hi iman ding ahi. Achaina a sei nom chu ipi ham tile, Christmas hi kum sunga lunggimna le lungdonna ahilou, ahilou ngai ahi. Kipana phat ahilou ahi. Ei a dinga kipana, mi a dinga lunggimna hilou ahi. Ei a dinga kipana, mi a dinga kipana, peace-na phat ahi ngai ahi. Na kipana chu khat lunggimna ahi ahi, tuni nikho na kipana na phat poi tina. Christmas hi hung in eiho kipah khom hite. John lekhathot a seina le achamkimna dinga, na chang lina chu. Ei ngailu a hing jing ka Pa Pathen. Kum 2021 eiho, kum bul a pat in eihin pui uvin. Ka Pakai Jesu Christa penchan pha kalopna nikho, nikho masapen, nilhah masapen hung lhung thei a, khosung vengsung ni hoi gam uva, phat masapen pan thei a, sermon masapen ngaikha thei a, navahchoina toh support thei a, phat phat in musah ho jal in, kakipah uvin, min theng thang na ko pa thu kahin sei e. Tuhin phat masapen ho kichai ahitan. Chuti kilhon chun, leiset mihing kahiuvin, navangbohna kangaicha uve. Hichun, lim diuvin vana kai ahung kit tai. Palen. A blanket dip dip o. Na pum na pheng uva, na sa si mo to upload na kibol tha do iti to. Okay, bol. Na cha na da ma le. Na na hospital ki nang ya advice chai ta. Na nu la nu bo. Yo e ta ko ya. Ka ba na su la nu wa. Na lo. Su ko ko su ni na ke ya. Vale nang sangkhol lum a talou bera. Live no. Photo lo video. Chi, chi lao. Ha? Chi, chi. Hung hung nai hon ha chi la tian. Namak, namak. Chala beno. Ipi na sai he. Ule nang min jong jao lo, chala nang kikhum da. Le ka bu ki pa. Palen, tu chunga Christmas a bong thao hena, ijat man ham, ijat man a ichoh ham? 62,000 le, kho ijat na neh diu ham lo nin seipeh vo. Khatvei a kichai le pum, bong pum khat na. Sala. Ale me bel hi bel ijat kisong ham jang, mess commander ni jeni seipeh lo jang phante. Bongsa hi bel gup hian na. Nga hi bel khat. Bongsa ne lo ho ding nga mem na. Sa san bel khat to let. Nga sel 12. Nga sel 12. Ni, tu ta mi ko ran kichai le. Pathong hun pen kisop masa pen di ta hela. Khot ta, khot ta, bol chu, bol chu. Joyce, Joyce first flop, second na flop. Joyce ka masang kipost le ken kana het lou ka kikhin mang. Khatvei flop he. Acha, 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 acha. Hoi ne, hoi ne. Kam kali lui. Wa kam ka mo. Chula kha be bete, Thamboi. Na jachat khan hai. Inkote ho la, Nuchin. Inkote ho la. Inge, inge. Kidop mun, kidop mun, kidop mun. Happy. Boss a naneh dem, nga naneh dem ham? Hoiche la kho lou na. Boss a naneh deu ham, nga naneh deu ham? Boss a. Nang min chu? Ipi Chung ham? Le chu. Nang le pha le na kivet di chu. Video kap chu. Hei. Chalang veo. Nalim na kivet nom le lang veo. Nadop ve, nadop ve. Pa jang jang nadop ve. Nge, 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 nadop ve. Anun. Ya. Ilai sa mo. Hello. Hello. Bye bye bol ta. Bye bye ta. Bye bye bol ta. Khabe ka tota. Ka tote nang kam. Ta chu na lim ta chu. Kim ne phaten to kinung le ha le chun Christmas light ta. La kho. Hai. Bye bolo. Acha si de de. Chung. Chalam ve vo. Ale, ale, ale. Hoye, hoye. Nga na ne diu ham, sa na ne diu ham sei vo. Nga. Bongsa tui khula. Sa loi, nga loi, om in. Bye bye ta kha ve. Christmas chi ve. Abana, Paulian to ta. Nanao nunga ga to ta. Mampi nunga ga to ta. Mampi, Mampi, phata, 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 phata. Photo kap pai ngai. Ready, one, two, chat hit to, three. Ready, one, two, three. Phata na chat hita sa. Nga na ne dem, sa na ne dem. Sa. Christmas chi ve. Balloon. Na ja chai khan e. Boipu. Sa, bongsa ne dem, nga na ne dem. Ai ha, mi khat chi ham khat ti. Nidang a to kibang he. Abana lengnu te. Kan kap ve, kan kap ve. Ijo a chu, henu bo chang am he, to he, na kim dom ta ve. Pai, pai. Tui tan na ne ve. Mau hin. La veo. Lam ding a chu na jao tete ngai chu me. Tui tan ne bale. Bye, boto. Apia, yola, pata, hong jao thei sa le, mission worker ni, pati na le, tu ni, tu tao na le, thanop tah in, ipi ti a ding thei, tao le, tao le. Houbung mipite ho, nabonchauva Christmas chibai kahin bol e. Ahile, Pathen henga en neo, Pathen thangvahna taona hin mang kate. Lungset patona hepina dim ka Pathen. Boi thei u thil um louvin. Ka program ho, bit kei jan nei manchaisah uva. Na phattheibohna jal in kong um khom dinga. Chan ni lhun tah jeh u koma kipa thusei na min ka tao e. Tuisa meisa la chan lou ho. Na lungsetna na velbitna. Ni pe lho hom doh thiam jin, amaho jal na koma kipa thusei na min ka thangvah e. Ka neh diu an kong ho hi, tahsa na ngaichat thisan in angaichatna hoa pang le, phe le bou a pang le, tahsa lam, lhagao lam kingailutna an kong a hung pang thei dingin. Pakai nidang a phatthei naboh sa jongle tunia thahbeh a phatthei neiboh pi kit diuvin nakoma kahung taovin ahi. Kagillounau ngaidam in Pakai, tukum Christmas hi, hiche an kong hi phatthei bohna an kong a, akichai tah a, isuboi umlouva hung pang jing pe dingin, na Lhagao Theng khut a kivopsah in, Hatchungnung Pakai Jesu min in nahenga kahin thum ahi. Amen. Amen. Nomtah le thanom tah a, kimsel a, ana neh diu ahi ti chu kihetsah u ahi. Ai mu jong, ane jong, phone tham jong na. Ore. Phata. Tao Ngam. Sa ne dem, nga ne dem? Lam ve bo kha ve na ho jong. Te, taona man pat ta na. Laya phainu, ven na tang na. Ta laya phainu, ven lo be am ho. Ama he.